jo kiminigi tic amiya i dog kaka me gwoko ka dwar, me gwoko lek, pe ni meggi, pe otgi ko, nongo ka dwar tekone weng. Ma wan welo acwali kany dwar pe pe. Pe ka ka tic pa jo moni tye, kaka mukene bene gibino ki dwar, gibino ki dwar ka mar me ot mene ki ot dwar oromo dano bino dwar iye. Meno nongo ka pit pa dano ducu. Ci gumedo nongo ngo ma eno kicato ma oweko an abedo ka wacone ni jo ma guwilo tim dwar, jo ma guwilo leb, pien ka ka kabedo ni gin weng ngene, myero gunge ni i kare mo wan macalo Acholi wabikwanyo jami ni wadwoko cen te kaka moni. Ma dong ka kikwanyo kidwoko oko bedo i te loc pa Rwot. Dano kombeddi kiweko mere wil ata ma gin aye gin lutwero me lok me ngom-mi. Ento omyero kong dano onen kit ma wan watye kwede i Acholi kany. Kong gunen kong ryeko ki diro ma kitiyo kwede ma British ki ludito ma yam con gutiyo kwede me keto dano i ngom eni. I dog kaka kacel acel, pe ci nongo ni dano obedo ki nyutte ata. Ma nyuto ni wek twero me wek dano orom kabedo-ni tye. Pien twero ni eno ma dong omiyo dano, tye jo mukene ma guringo aringa. Yam jo mukene oringo kec, jo mukene oringo mony, jo mukene oringo two, jo mukene ka leko lee gin odong pe, cam pa lee pe, ka gubino kiminigi kabedo. Anga ma nongo tye ki twero me miyo kabedo ni enone? Icito inongo ni Rwot en aye nongo tye ki twero me miyo kabedo ni enone. Ma nyuto Rwot en aye tye ki twero ma gwoko ngom pi dano. Ma bene nongo ni ngom enoni en nongo tye ki twero en aye tiyo kwede pi dano dok gwoko pi dano. Co ma yam ka tic ki ngom tye ka onongo wan nongo wagwoko lokke cen ni a ma peya an akelo latinwa moni ni ami ite ngom. Yam con onongo kimiyo ngom ki Acholi nining? Nongo icito inongo ni ilubo yo ni eno ni mot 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 iwokke i kom ludito pien in itye ka kelo dano ma a ki woko i kabedo dano ma pe kingeyo itye ka kelone i kin gang bot lupiny. Omyero dok dok odugu ma i agikkine ka i kit me kaka nongo tye bot Rwot. Aa ka dong yam Rwot ocimo iri kabedo, pien dano dong onya anyaya ba, kaka ni eni gunya anyaya kit ma awaco ni kaka mukene kijologi ajola, kombeddi dong gitye ka cato ngom woko. Onongo gitye ki twero me ngom enoni pien kaka mukene kong dong alwong dong ni onongo obedo laring ayela. Laring ayela ka obino i gang doko won gang kadi orii mwaka malac rom mene doko won gang pe twero bedo won gang pe twero bedo ki twero me cako cato jami ma gang enoni. Man eni bene nyuto goro pa wan macalo Acholi ni waweko jami mukene ata cita. Ci onongo ka yam kit ma kare moni an awaco wek ka cato ngom ma dong bicako i eka abic Kong dong lok oo bot Rwot eno dano omake i wigi onongo kong olo ento dano dong neno obedi ki tam mogo ma goro ni Rwot ko konya ki ngo, ko MP konya ki ngo, ko minista konya ki ngo, man ngom ma eni tye ogoto kany wan ocata en onongo yam ngom ni wun wudonyo iye ki nyutti wa nyuto wubedo iye me nono ma wun pe wuwilo awila. Ci lok me cato ngom ma onongo pe i Acholi ni oweko kombeddi lok me ngom cato ne odonyo dano gubedo tye ka loko jami ata ata. Gamente kombeddi bene angeyo ni miti ne tye ka gamente tye ka iye ka wacce ni gamente pe yaro miti ne ma wan mito ni gamente pe oyar miti ne. Yaro miti ne en kite ni nen. macalo wan gamente wadonyo iye wacito ki yo ni Onongo myero ka yam gin gibino bot Lubanga ci wawaco ni neno lok me kubo kubo me ngom tye mapol ata. Ma dong bino ni eni en aye ni omyero kijing bene ker kacel acel cako bedo me tyeko kubo kubo me ngom wek onongo gitiyo ki jo mukene wek kubo kubo me ngom. Aya, bute mukene awinyo giwaco ni, Aa, ngom ka gigwoko jo me ot, weko dongo bedo bedo peke. Bedo peke nining? Ma nyuto ka dongo lobo ma bino-ni, kibino kwede agot agot, ma nongo pe kibino kwede i yo matir. Pienne ka gibino oo, kette calo i gang bota kany ni, Ladit, wan oneno ba, ee, ni di bar ka eni tye malac. Wan otamo ni ki i bute ka eni, kiket olo iye otto mo, ee, ma kiketo iye jami aculigi mabeco, ee, dano bino neno kiculo iye cente mo manok, wiye mo bene ki wadwoko bene gang kal me jwero gang kal. Ci eno ni an abedo piny cawa ni tam moni obino, abedo ki luwota, abedo ki jo ma nongo gitye ki twero ki loc ma nongo wan watiyo kwedgi, ci ka gineno ni ber ci giye ko. En aye bene onongo giromo tic ki kaka mo acel i kumeno, pe omyero ginen ni ngom tye mere lac acel idek kodi adeka. Kinen ka moni kaka mo moni tye iye ci giwac wamito timo gin ma kite eni. Ci giwek ngecce ociti malac pien ngom ma watye ka lokke ni ngom acoli. Giwek ngecce orom dano ducu. Pe kit ma kitero dano o kabedo moni kicito yam ki wan oa kany nyo wacito lakang ni ka pi lok me ngom acoli. Ento lacen lacen wan acoli bene icwako matek. Pien lacen lacen kicako ngoyo wan jo mukene o. Dano man dong jo lamoki. Ber man wan pe wan jo pa gang ngom wa aye tye kany. Wan aye ocung i it weko kit ma ngom ni eni kimiyo kwede bedo me tuku tuku kumeno man gumedo mwaka adi me tuku tyen kwot tyen jange tye kwene. En ngom ma kite eno en obedo dano tye ka bino ka pong iye ka kikelo jami woko ka kipango ka kitimo gin weko kinyedo ki ngut kineno kwede ki ngom ka mukene ka ma tye iye dok kikelo ki dano bene iye. Ci lok me coyo ngom-mi, Acholi myero kong guter jami woko. Wan kono wan lupot i jami. Ka gin ma bino manyen wa o iye weng, kare ma wacito wa ka niang, nongo otero dano woko marac. Pien ni, ngom ma kibicoyo-ni, kiye bene mot ni kicoyo pa kaka. Kiye ni kicoyo pa kaka, ci ngom eni myero kico ki nying kaka, gamente myero oco ki nying kaka moni weng. Onongo yo kit ma Lubanga omiyowa ma watiyo kwede tekwaro wa ma nongo dano leyo kwede ki ngom ki jami mukene-ni, en aye kikonywa me coyone wek kiti. kikonywa kiyab ka ma ngom ka kicoyo iye ko weng kigwoko iye macalo kong dong alung ki leb munu, gamente tye ki registry me ngom. Registry me ngom me tekwaro myero obed tye pa jo moni ki kaka gi ni eni ka pa Acholi myero obed tye i Acholi kany gamente nongo tye ki peko apoka ineno ma nyuto myero gamente onong yo me tic ki wan kacel pe macalo gin aye gibino ka mini wa tic dong gibino ka coyo ngom eni myero ka coyo ngom tye nongo wan kong waribbe kacel ki gamente me neno ni twero ki ticce ki ngecce i kit ma tekwaro pe kirwenyo, pien meno bene tye i kom cik me lobo me Uganda ni ngom me tekwaro tye. Angeyo kodi kikite ni o can tye madit mada i Acholi tye madit awinyo wan i dog me wadok namba acel ci coyo ngom enoni bikelo lonyo ni dong kicoyo ngom kelo lonyo weko dano lony. Atamo ni enoni bibedo yo acel ma dano bidwenyo ki ngom oyotoyot. Omyero kong bene gamente oti ki dano. Yam mono awaco wa ni peko mubedo i Acholi kenyi mito kong kiti i lok me lwoko wi dano ki kit dano. Alright, meno aye obedo dwan Rwot ma omiyo botwa ki nino matin-ni. Adwoko cen i studio B bot Willie Knox. Well, apwoyo tutwal Eric ki in ma itye ka winyo radio i dyeceng matin, yub me Darabin Extra ma in iwinyo obedo ka lok ki ladit Rwot ma megwa, Rwot David Odera Acana the Second. Akwayo kica pi dwon enoni ma pe obedo ka kati maleng tutwal but still atamo ni wawinyo content nyo ngo ma onongo en mito waco ne i loke ma en oloko botwa i yub me Dara Bin Extra i nino matin. Dong ye wek wadugi wacak rwako lok ma tye i studio botwa kany kit ma lok moni tye muywek ni ladies first ni wabi yabo ne cut ki min gulu. Ma lubbe ki kare ma lok okatti ka maleng, wan wawinyo dwan ma okatti ki bot in ni itye ki lworo mo manok ma lubbe ki jubi eni-ni ma gamente okatti kwede-ni. Pingo? Apwoyo tutwal, amoto dano weng ma watye kedgi kacel kany, ka dok bene amito amot in lawiny radio. Amito bene acak ki gonyo ne ni lok moni ma okati awinyo obedo ka congratulating Honourable Okol. In wungeyo ni yer moni oyere kiriyo i Acholi Parliamentary Group. Wun bene wu congratulating Honourable Amos. So ryeko gini enoni kiyubo enoni nyo miyo wan wabedo ki confidence en nywene ni en aye pe miyo ca mukene ki ki bedo wiwa tutwal an yer obedo kiryo yer acel kiyero nino dwe 15 dwe me aryo. Yer acel obedo i nino pi 20 dwe me adek. Ento offices pa Acholi Parliamentary Group falling vacant i nino dwe 23 dwe me acel. So jami enoni myero ki yubo ki synchronizing. Yes. Um, lok enoni aye pe lok mukelowa kany. Lok mukelowa Exactly. kany maditte en But mego before you continue, atamo ni wan macalo radio pire tek iwa ni pe omyero wabed ki kare me siding ki ngati mo ento myero wabed ki kare me tic kacel. me yubone. The point is we have congratulated Acholi Parliamentary Group WIAT for the election ma otime And ma dok otimme, we are doing congratulations, say look ni we are giving it back to you to help us to know how we can proceed. I think enoni pud dilemma tye iye ba, so an macalo amego awaco ni it has not been sorted out, it will have to be sorted out. Gin ma dit mukelo wa kany en aye lok kom coyo ngom me tekwaro. Ee ci dong Wan wangeyo ni i pen cik kit ma iwaco ni, ngom tye laiye adek, ngom me tekwaro angwen, mailo pe botwa kany tutwal. Ee, botwa kany tye en me tekwaro ki moni ma gilwongo ni lease ki freehold. Lease ni nongo in mini kit ma yam onongo nongo ki i municipal kany-ni. Inongo gimini nyo gwok pi mwaka pyerangwen wiye abongwen nyo mwaka pyerabongwen abongwen, ci ka dong karene otumo ci dok cen bot gamente. Nongo ngom eni nongo ngom pa municipal. Ento kombeddi-ni pen cik me Uganda en kare ca-ni oyaro ni ngom dong romo bedo pa rwedi ci omiyo ni dano dong tye ka a bene ki i leasehold gicito i freehold. Freehold nongo dong ngom eno ni megi matwal, matwal dong cito dong bot likwayoni ki likwayoni ki likwayoni. Ngom man ma kilwongo ni ngom me tekwaro-ni en aye dong ngom ma onongo ki myero akette Acholi gibedo iye macalo ngomwa, nongo kom got, kulu, dago, kono nyo ka kwayo dyang, kono nyo tim dwar. So ka dong wacito lok me coyo ngom, ka kiwacci ni customary land registration, omyero pwony bene kong orom dano ma kadi ka bed ladit wa Lacana oloko ento gin ngo weng gipe kaka eni pien ca mukene lapeny mogo tye ma nongo gin myero gugam. Ee, nongo dong wan eni ni bedo gin matek. Wiya po tutwal ni kare ma wan watye i kancil, kancil eno ni kiromo lwongo ne ni kancil me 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 abicel Meno me Gulu me District? Gulu District, an onongo atye kancala, ci onongo atye i General Purpose Committee, lok kom ngom opoto botwa. Wan wacito, jo me Uganda Wildlife Authority gubino botwa ci wawoto waneno lok aroo ento nge wadwogo nongo gin oryema gin ongaka ni onongo tye won komwa tye dong i Nwoya en onongo tye won komwa me General Purpose Committee ci wadwogo cen wawaco ni lok kom ngom Wan jo matino, ka dong wumito, onongo adimola ki pud kwo, onongo ladit Okenya otwoma ki pud kwo, wawaco aa, wulwong jo madito ma gikwo-ni wek gumi otel dano maber, ki dong en rwodigi eno bene myero gutel iye dano maber. Kombeddi-ni ngom i Acholi cocok dong ngom ma kilwongo ni gwok ma kilwongo ni customary Lang, nyo dong gwok pe, nyo gwok ngo me tekwaro dong pe. Pien waneno ka pe kitimo jami ma pe kiniang maber, ci diki mako wapo ni watye labanybany. Wunen kong lok me ngom me acwarac. Dano ngeyo lok me acwarac. Acwarac kimiyo nining? Acwarac Kimiyo onongo Acholi aye omiyo kare eno-ni onongo gitye i te Acholi District Administration ci Acholi gutingo acwarac gumiyo gumiyo winye bene obedo tye karene ma kiwaco ni time frame obedo tye ento kong bedo kong wun dong wunen lok acwarac cocok kimito ni dong obed pa kaki mukene ba pe dong pa Acholi wan Acholi nongo watye ligwam. Ee, larok moni obipenya kare ma watye ka ringo kor litinowa. En litinowa-ni mogo ma onongo kicito ni a gunyono ngom pa ngom pa Balalu. Wi po ni kimako litinowa weng? Ee, ki pa laro. Ni gucito gunyono ngom pa Balalu. Kilwongo ni trespass. Ee, wiye ita winyo mere ento tone deg adada ma ka ne yang an ka atye ki twero mo onongo joni jo ma kiti eno ma gicito me ka doto litino acwele aye ni trespass kun gin aye myero kidotgi ni trespass onongo onongo gitimo kumeno. Acholi gucito gucako cato wa ngom ma en kiwaco ni ngom ma nining-ngi, ngom en ma kiwaco ni ngom me tekwaro, tim dwar, koni nyo ni dago, koni nyo ka gin ka kwayo dyang, ngom ma dong ka twoyo ka onongo i kom lok kikome, wan pien wan bene i Acholi kany watye ki rwodi madwong adada. Rwodi eni madwong-ngi gin aye omyero onongo ka i kom lok ka dong iwacci ni customary onyo ni ngom me tekwaro omyero dong en gin lutekwaro aye gubed ki dwan iye matek. Ento kombeddi ka dong iwacci ni registration, customary land registration, ci onongo gin aye gitye wigi ne, gin aye kibi registering ki nyinggi. Onongo myero gin gubin gubed gugam ki kaka eni ni ngom pa lupayira ki biregistaring ki ki certificate me payira, pa pa geya ki biregistaring ki certificate me pa geya kono kono pa oranga kumeno. Obibedo kumeno kece mere mega mera dong kado acel ni aa man eni ni ngom ma mega en ngom eni abiwilo oko ci dong amito ki registering under customary ci dong ki coyo ki nying an ni Akol Beto Can ma eno ni miyo kakare bedo ber adada pi dano wa pien ngom nongo dong tye i karatac ku ka dong gicito pi registering ngom wa ite ato ki kuca under customary ci ki registering ki nying ngat acel acel kakare dong bedo kere adada pi miyo mene an tye mere ki gin ni wangeyo can ma watye iye can eni wan pe dong omito ni wabed i can wayenyo ki kwoko atino ka ma cente tye iye wek cente obed i cing jowa wek pe gucat ngom wek pe gucat jami ma gitye kwede ento pi can ma dong tye matek weko ka dong kakare obedo kere ki Acholi me cato ne ci tuku cato ne pien karatac ne karatac keken en eh karatac en ci dong kodi nongo dong wan dong bidoko dong en kite nino ca gini ba balalo dong gitimo ni ba ni inyono kakany ni trespass bino ka trespassing on my land ka ka onongo yo mo tye an maro ki boti ka onongo yo mo tye Kong myero kiyab wangwa matek. Wa an ma latela amito ni kong kiyab wanga matek. Customary land registration obibedo nining nyo ni coyo ngom me tekwaro ma kibino miti ne bene aneno ni tye lamal. An angeyo ni ladit wa en professor tye ngo tye en chairman land board nyo Uganda land commission i Uganda kulu. Gin myero kong gupwonywa matek wek wan pe wakwer ngwen, ento wek bene wan pe waye okok. Pien kare mukene ka waye labongo niang, nongo waye ni okok dong okar jowa. Kare moni-ni an amyero awacciwu lok en, gibikwalo dyangi madwong ki i fam pa omera i Milkija, i fam pa Moses. So an dong ka ma watye ka tute pien dyangi eno-ni mogo buram ma welgi tego adada. Ci dong naka acito bene wa bot Minister of State for Animal and Husbandry ci abedo ka sharing kwede ci owacca ni wun Acholi wugamo ni kwak. Wan waryemo ki kaka eni, ento wun wugamo ni kwak, ci dong kombeddi ocako kayowu calo moro ma kayo litino. Wuneno dong wayo. An awacci ni man dong tyen lok eni ni ngo? Owaco ni eni ni lukwo mogo ma gua mogo wa ki i Tanzania, ento wan wugamo ni kwak. Man dong eni ni okelo ka wacone ni gamo gin wa likwak ma nongo wan pud pe waniang tere, mito kong wan kong wa. Tute waniang tere maber won kom me gin me Land Service Commission ni eni national level myero gukony wa ka niang adada pien wan teke maka wan pe myero wabedo ngom ma nongo ngom madong nongo dong en gin litino wa ni gitye opii gudoko opii i paco pa megi nongo wan dong wa pe ba ci i kare pa megiwa ol beto can gini car. Onongo giboro abora ni min gudo, min Acholi. Ento gucatowa omiyo kombeddi wan dong kombeddi watye jo ma piny odiyowa adada ka ma wan waromo gwoko iye at least waweko ni legacy wa obed maber dok litinowa diki maka pe gubed opii kit aneno nino ca litinowa ocako doko opii ma wa aneno kiti bene ni waringe waringe ki tero litinowa gubuto i barracks. Wan watye ka yenyone kany i pii pii kwede wadonyo wacito dong kwene wacito i media ki i media tekki dong kingeyo ni waringo dong wacito i media ci dong kicako ngwec ki litino matek me terogi kwene me terogi i awac. Awac police station Owac meno en ka ma dong waringo iye korgi myero obed kumeno ada eno ni pe dong nongo watye i opii i kabedowa ngom ma kilwongo ni ngom pa Acholi ni an onongo angeyo ni ngom ma tye square kilometers alip kilwongo ni alip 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 28,278, square kilometers, ma tye cok kiwaco ni pacent 11.7 pi ngom ma tye i Uganda. Pe bene dok dit tutwal, ngom pa luloka bene dok onongo dit adada loyo megwa. Ee, ngom ma pe dit tutwal, ento wang weng pe bene dong tye ni kumalo me Uganda ba, tye ni Acholi. Acholi, Acholi, ludwa, wan Acholi keken en. An maro legana macalo mego. Waparo pi litinowa, waparo pi likwayowa, waparo likwayo pa likwayowa. Kipenya, lamony acel openya ki i gin, ki i Awac ma watye i gin Awac Police Station. Make bed dong mony aye mako ba. Meno nyuto anyuta ni dong watye i twon aconya mo ma aconya adada. Ci awacce ni, Wun kono wugwoko ngom bedo ma bedo ma twolo malac tutwal pingo? An aye in tika ingeyo kit ma Acoli tiyo kwede ki ngom-gi? Bene ci in pe itamo ni ka kicoyo ngom oko ma dano weng tye ki title gi romo konyo me kelo kwe i Ngom time-ni? ma title ma Attorney mega Willie Max, wamiti ni wamito konyo mego. Ma title ma mega ni ngom ma mega ma an mega ni ma pe kilwongo ni customer ni wek an acul ento ngom ma dong kilwongo ni customer ni land nyo ni ngom me tekwaro an atamo ni kong myero kipwony wa iye pwonya iye ladit lakony pe angeyo. Yeah, an apwoyo tutwal tima kica ni angolo dog mego pien man eni caje pa mamana omiyo onongo abed ki kare me worone. Amito gin acel Willie Max ki luwiny radio. Wan lutela pe wabino kany ka tuku. Wan lutela wabino topic tye ni coyo ngom i yo me tekwaro ber pe ber. Alego in Willie Max ka inen wan otye ka tango ki i kom lok eni pien an abino ki lok ka aye okelo wa lok kit ma an adongo kede ma akwano kede wa i Layili College kit ma naka yam wacito kede i kacura i Alobo. Amito wacci ni pe wabibedo ki kare me tyeko lok man wek lukin gang oniang. Ki dong atye miti ni ka lok man cito, wan an atye local government, jami ma diyo kom dano nyo weng pole MPs bino ka pware apwara iye. An nino acel amito wacci ni ticca 60% me ticca weng tye i lok kom cobo kubo kubo i lok kom ngom. MPs ka obino ringo i kor dano ki kamera ci doko Kampala weko lok i iwa. Aya, Michael opwoyo, wapwoyo lok i eno ni atamo ni mego was expressing lworo ne ki tye ka temo nyuto lworo ni ka gwokke coyo ngom it is going to be easy pi jo ma mito kwanyo wor ngom me kwanyo ne meno tamme. Ento lawiny radio oye wek wadwog bot ladit professor otitiwa gwoki tamme i kom subject eni ma watye kwede i dyeceng-ngi eni ma lubbe ki lok kom coyo ngom ma gamente okati ki i waco ni omyero kikonywa. Ladit professor eni ni tye ka timme romo konyowa nining ki dong pingo tye ka timme kare ma kit man? Pien ka ineno trend of events kit ma jami obedo ka wot kwede, lok obedo ka wor matek mada pi lok pa Bandalo, kono Bandalo otimo ngo, kono Bandalo lok me coyo ngom obino i kare ma wi dano pud pe owil i lok kom jami ma tye ka timme, en oweko ineno ca mogo mego gwoki tye ka lok kit ma en tye ka lok kwede ni. Ladit Professor Wajoli. Apwoyo, apwoyo, apwoyo lwak woko ducu ma gitye woko ki ka winyowa, ki apwoyo lutela me Radio Favor. Me miniwa kare me niang wun lwak. Abedo abedo ka winyo lok ci abedo ka tamo ni gwok pe amite kany pien trend me lokke bedo pat ki kite ma an atiyo kwede. Ento amiti an abi confining myself macalo latic pa gamente ma tye ka tic i lok kom ngom, an atye chairman me Uganda Land Commission. Ci amito ni pen cik ma wan weng wangeyo particularly lumemba me parliament ma tye kany gingeyo. Honorable Mego gina Aol owaco ka maleng dul angwen mapat pat kit ma in iromo bedo kwede ki ngom. In bene iwaco wi atyeko ni article me dok i kom ngom acel ma pire tek ene ni land belongs to the citizens of Uganda. Ngom twerone tye i cing in ngat acel acel. Pe guketo ni tye i tribe ni kono Acholi en aye tye ki twero pi ngom nyo Nyankole tye ki twero pi ngom. Twero pa ngom tye i cing in ngat acel acel. Ci gupoko iye ni iromo bedo ki ngom macalo leasehold, meno ngom ma in ipango apanga. Polle ngom eni maro bedo i town calo Gulu kene-ni, nongo ngom belong to calo the council nyo calo ngom pa gamente calo in icito i senior quarter ka cani ego-ni ngom pa gamente odi inyang odi pa gamente in ipango ngom eno-ni i leasing ki bot Uganda Land Commission meno leasehold. Me aryo en aye tye freehold. Freehold obedo ngom ma nongo in dong inongo title ne, itye ki certificate nyo title me ngom. Eno ni in ka itye ki ngommi iromo cito through district land board ca i Gulu kany atwa kenyo nongo Gulu district land board i municipal kany nongo city land board kumeno kumeno ci ka in itimo applying the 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 committee me area land committee me me kabedo in tye iye ni gineno ngom meno ni ginongo ni lara peke ci gicwalo lok cito bot district gibino gitimo survey in inongo title ma bedo freehold in other words nongo in iloko ngom ma ipeke kwede ki title ento gimito title ngom ma in ipeke ki kwede ki title en aye customary land Tekke in itye ki ngom ma peke ki title, that's a customary land. Amito idam niang. Tekke in bene itye ki ngom ma megi ento title ne peke, myero ni ngom meno itye customary. Itye the only need under customary ownership. Ngommi ento ipeke ki title. Ki dong Me adekke, en aye pa luloka ma i lular ma gilwongo ni Mailo Loka. Pien waniang ni i kare ma kabaka i kare ca-ni, polle gimiyo ngom one square mile, one square mile. Giromo bedo ki three or four square mile ci gimiyo ni title. Ci gulongo giloko-ni dong guloko ni Mailo land, square mile, square mile. Ki dong me angwenne en aye customary land. Council me land kare ma watye i constitution Owiny Jole obedo chairman me dong pi ngom. Gunongo ni pol pa dano tye ki ngom ma gipeke ki title, gipeke ki leasehold, gipeke ki freehold, they are not minor land. Ci joni giketo ki kwene? En giketo ni joni ngomgi ownership pe tye under customary. Kit me tekwaro ni moni cani. And this is throughout the country ma. Ci dong Professor ka gin kekeni ngat mo oa laloka mo obino owilo ngom i Acholi kany ki bot dog ot mo eno ma peke ki title mo ma eno pud gat ngom ma gi doro under customary. Ka an atye ki customary land nyo dog wan dog ot mo atye ki customary land ce waye ni wacak bot Nyankole mo nyo anybody laloka mo whatever there should be no problem. Wan mukene an awilo ngom ki Kampala ma dong anongo title awilo ngom ki bot lurok mo gin bot luloka. Ma gipeke onongo ki title. Awilo ki botgi, ayubo dong title that be ki title. Ci latin ngom meno ni ka ce dog gang man guye cato, there's no question about it. An ki kany awilo ngom i kine ki dwol kany ki bot Laliya ki bot dog gang mo, anongo dong title. Ci ngom ma wan watye ni pole nongo title peke Council land ento nongo wegi ne tye. Ma piny iwilo ngom eno ni me making sure ni the local people weng guye ni aa wa ngom eno pa ngat okot kuman obedo kuman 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 ma everybody agrees ni wang ngom ma in iwilo ni in iwilo ki bot won ngom moni ni ma lara peke iye en otime. Now Council me land ma polle tye ki wan i Acholi kany ki lurok mukene mapat pat. Certificate pe, title peke, gin ma nyuto ni tye ki ngom peke. Man dano myero oniang maber. Dano myero oniang maber. En weko ka kaba wor tye i lok i kom ngom, en ngom me kaco me nanga ma gin mo ma peke pe nyuto ni megi ni en aye wor bedo iye. En weko gamente ma tye responsible me kelo peace and order in the country ma gunongo ni lok me ngom polle jo man ma tye ki kaco me nanga-ni en aye polle gi grabbing their land nyo gimayo ngomgi pien nongo evidence ma nyuto ni in i won ngom peke weko gutamo ni omyero project obed tye ginen kit me Pingo wang ngom pa joni mego-ni gingeyo size pa ngom pa ngat acel acel, gingeyo boundary pi ngom pa ngat acel acel nyo pi dog family moni-ni ci giminigi certificate. Man is the main purpose me gine capital me land ownership. PS oloko iye ma oloko maber mada dano oniang. Ma amito alok bene ni project eni-ni tye pe pi Acholi keken. PS owaco wa ka otime. Pi Acholi kany dong otime i Nwoya kaca, i pi Kepader, pi gine, Agago. Ci ka ka latela ma really ngeyo kite ma en etiyo kwede onongo donyo pol pa lutela tye ki mutoka madongo marac. Nyo gidonyo i mutoka giri i agago kong. Giniang kong ni onongo tye ka wot nining, tye ka timme nining. Guniang ka ce dano cwinygi yom nyo dano pe cwinygi yom. Gucito i nwoya piny kene-ni. Guniang kadi rwot acana at this level macalo rwot Acholi ka dong bedo i palace keken romo konye pe. Nyo romo cito i agago, romo cito i nwoya me niang. Ca bene guwaco ni certificate dong imiyo i Acholi kene. Ka icito i niang peny kong dano, find out from your people, are they happy or not? Oetime ki man, ma waco the primary purpose ene me reduce the conflict and then the second one is to reduce land grabbing, the third one is to allow land owners to have document ma nyuto ni gitye ki ngom and this document is the certificate. Wun wungeyo pi nyo nyo ka itye ka wot bene labongo identity card ca mukene gimaki you cannot pe iromo waco an anga wang gipenyi certificate ne identity card itye ci ka project ocakke wamiyo community in every area project ocakke iye nyo nongo ecako time iye nongo gin gubedo gutimo agree kom lok i kom wang boundary pi ngom pa jo moni family moni family moni ma gitye ki ngomgi nongo gine gutimo agree boundary kit ma myero otime kwede boundary kit ma myero otime kwede jo nu ka gubino jo me ministry ka gubino dong inongo en boundary pa in jo me family moni ene ma wumito certificate gineno boundary ka ma ywa kit ma waco gine jirani ni weng guye ni wang ngo mugik kany ogik kany ogik kany ci gitimo GPS keto ni weng gitimo coordinate. Ka dong gin gi-calculating size me ngomi. En size me ngomi ka dong gin gutimo calculating en aye gicoyo i certificate. Wun family eno ni en aye nongo timo agree anga gin ma myero nyingi obed i gine i certificate. Obedo piny timo agree jo mene ma nyingi myero obed i certificate. But Professor ka ineno i Acholi kany dano mapol nongo mogo pud pe kinywalogi ma gibinywalogi lacen-ni how are they going to be catered in the certificates? But, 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 I think, ingeyo piny, piny, piny mere ber, piny ber. Because Nyuti ke, ke wek kong. Nyuti dano ma tye ka nongo title calo i gudo kene ni, myero gunong title ma guket nying jo ma pe ginywalogi iye, pien jo mukene ginywalogi. You know, ka wa, ka wabedo wunu i station kaka ki man, wabedo wunu ma waneno ni jo ma pe ginywalogi gipeke ki identity card, nyingi bene peke, ma pe giromo bedo i title eno-ni. Ento joni eni ma nyingi te i col-li, en aye diki lukwaya gibedo tye. Ka lukwaya gubedo tye, gin gibingeyo kit me keto lukwayagi i title. Man tye ma tye very simple and Ini straightforward. lworo mogo tye ni jo Ah, mukene lworo, gitiyo lworo. kwede me kwanyo twero pa jo mukene woko ki No, ka no, no. benefiti ki customary Lworo, rights. lworo ni eno ni, lworo ni eno ni should not be there. Okay. Wan ma wanongo title ki nyingwa ni, wangeyo ni lutinowa tye, wangeyo ni lutinowa bene binywalo lutino. En, jo neno wan ma gukwano ni weng gitye ki title ma gingeyo eno ni. And that's the same thing ma time i custom certificate. In ma peya ginweni, jo moni ma dong oketo cingi for this family dong gi taking care pi wun ma peya ginwelowu. Okay. And this the same thing dano ma nongo freehold. Wan eni weng ma watye ki freehold, an atimo ma angeyo ni lukwena bedo tye. Ma ka kare oromo, ma ka gujine, gin gidonyo i ngom meno. This is a simple. Professor, ka ineno eni ni Ke wek ke wek acit kong. Ka gitimo boundary ni weng, giromo keto kidi nyo gimobilize dano me keto me keto yat me wang ngomgi acel acel. Then certificate gitimo gimiyo ki nying dano ma nongo runo dog gang moni en aye omoko. Ka ngom-mi kulu opoko iye, pien kulu myero obed kwede certificate me land title, ci gitimo title bedo ki title aryo, ngom-mi ma kulu opoko iye on the other side ki ngom ma kulu opoko on the other side bedo Ki title ki title mapat pat ento kinying wun the same group man ka. The certificate is the legal document bedo calo title ma wan watye kwede, bedo calo freehold ma wan watye kwede, bedo calo money. This is the legal proof ni in itye ki ngom ma ka ngat mo odonyo i ngom-mi ma in iketo lokke bot gamente police ocito i study court in itingo certificate ngom eni mega this is the proof. Ngat mo ni odonyo ma pe ki certificate will automatically be knocked out. Pien pe tye ki proof ma nyuto ni ngom ni mege. Unlike at the moment ma in won kace me land eni peke gin mo ma nyuto ni ngom ni tye. Ci weko amito aleg lwak ni pe wakelu politics lok me cweyo wi dye i project ma ikonyo lwak me Acholi. Project en konyo me Acholi keken time i kare gin PS nano wa. I Acholi kany i Acholi kany dong time wa. Yes. Ci an my only problem is ni gen gen wan macalo lutela pol pa wan lutela pe wageno gamente. The only area ma wageno iye gamente en ka gamente omedi cente pa lutela ci gigeno gamente. Ento ka pe pe wac pe wac mere waca. Ento ka gamente mito kelo project me konyo dano, myero ca ma abedo i Amuru gubedo awacca ni wan oloko maber ento diki gibino kany ni ogwok ki gamente, ogwok ki gamente. Man lutela ma giyero ayera. En aye ciko lwak ni gugwokke ki gamente. Ci ci ka in latela, en aye ciko lwak ni ogwokke ki gamente. Ci diko diko gin idonyo i mutoka, igoyo mutoka icito Kampala ka ma gamente tye iye, idonyo i paliament, itye ka tic ki gamente. Ki nyo ikany Acholi myero ogwoki ki gamente. Ca mukene en te awaco ni wek Acholi obed ki gin-ni, ki ngecgi moni me yero lakit jo-ni gini. An pe amito adony i lok gin-ni, ento dong okelako. Ci aye loko bene. Dong tye kumene ni, tic peke ba, tic peke project ene ni. In latela acel acel dong icit i dwoli wac ki dano ni ogwoki ki gamente pe oco ngomwu. Ci nongo obedo kite ma Moses otimo ma ongolo remo gene ci oketo i dog Jews. Kare ma nongo wek man obino i dog ot pa Jews giweko i dog odi mukene-ni time to i Ejipt ko kare ca. Ci in imedde ki waco ki luot-ti pe gu supporting this project, they should not register their land. Ci otumme nu wek jo mukene, lutela mukene ma guye gu mobilizing their people wek dano oco ngomgi ci otum. Myero pe wabed i redio wabed kono ka baro wiwa ki jami mo ma tye very simple. Professor, lworo obedo kabedo tye ni jo mukene one of the reasons ma ki advancing en aye ni ka in tye ki certificate of ownership kit ma in iwaco kwede ni twero konyi me improving kwoni for example iromo tic ki waraga ma kit meno Wek igam loan gwok ki i bank wek nongo man okonyi me cako gwok biacara mo ma nongo gwok in ikoyo kwede. Ento dano dok tye ki lworo ni pole bank pe ye waraga man me Certificate of Customary Land Ownership ni ka iporo ki waraga mogo calo freehold. Pe angeyo value ma tye i kin waraga me freehold ki man me Certificate of Customary Land Ownership ni. Apokapoka ango ma twero bedo tye i kingi pien Bedo waci ka bank tye ka handling the affairs kumeno ci it will defeat the purpose moni ma gwoki waromo tic ki ngom wa me ajenga wek wanong lim akonya. Eno ni dong tale cito bot lumemba me parliament. This is a legal document. Parliament en aye can enact the law ma weko bank will accept this certificate like any other title. Pe tye gin mo matek. Pe tye gin mo matek. Ka gin gitye ki yo mukene ci guromo waco but this certificate is legal and can be accepted to the bank except ni this is still coming pud tye ka bino abina ma even the bank are not yet very clear about it but in the long run this certificate is like a freehold is like a freehold pi jo ma pe giromo timo freehold with their own money. Ka in icako timo land title, you spend a lot of money. Ento ni eni ni gitye ka time pi jo ma cannot afford processing land title for their land. Ci dong lime kati ki kwene Professor? Pien ka ineno eni ni process me coyo ngo kite in iwaco ni is expensive ento eni kiwaco wa ni waculo alip abic keken nge lacen kibino kiwaco alip apar so wele gwok tye between alip abic ki alip apar. Wele wele and I don't want to commit myself ento tye affordable pe obedo calo ma nongo in myero kono iting surveyor kong ipeny ngo pi icul kong surveyor kare iting district land committee pien ka ca ca mukene nongo gipeke ki transport gitingi kong me bino ka neno ngo etc etc ci dong kite ma awaco an amito agik lokka acel keken ni this project tye me konyo lwak dok alego lutela ni for once kong wuket gen i kom gamente ni myero okonyo lwakki. Kono ka in ipeke ki gen i kom gamente ci wac lwakki pe gugene, pe gucung ngom bene ci otum. Apwoyo. Apwoyo ladit Professor. Nongo omego tye ki lapeny ma mito penyo ne. Ka miyo lapeny ni cito bot Michael. Cok cok imito gudo ne. Kare ma wan pud wadonyo adonya i city, ingeyo city ki expanding area. Awoto bot latin awobi mo acel ma nyinge Onen, awace ni Onen, wubin wukony jowa because jowa me city ni bene pe gipat pat tutwal ki jo me ngo, ki jo ma itye i rural area. Ci dong leasehold, I mean freehold ki customary according to explanation pa won kom me Uganda Land Commission apokapoka ne pe pien they all these are land are lease Yeah, land they are, they are legal, legally legal recognized. document legally recognized. Ingeyo myero pe onongo wami nying mapat onongo myero wawek nyinge obed acel. Dok bene ladit won kom obino kany ma nen calo jo mo gwokke tung amur kunnu ogudo cwinye pien kit ma loko kwede pe o politicizing eh no wan wawacci wamito niang wamito waniang gini mono gin ma obikonyo lwakwa wek ka obikonyo obiweko gin gibibedo ki land document ki kono legal document ci dong wek wan dong wacit waya dong waya dong ngo mobilizing dano wek dano guco ngom gi ole weng ento ma wa mobilizing gini be kunu wawaci wuco ngom ento wugwoki ee pien man eni ni kit ma en dong won kom o explaining apoka apoka ne ki ngo ki freehold peke. Ento bene atamo ni eventually myero guwek odug freehold, how do I convert and this customary land certificate to freehold pien ka an dong anongo dong ngo customary ento dong gire maka dong amiti odug koko freehold so abi converting ne to freehold. Professor koni ka adugo abibedo ki kare me miyo penyo ni boti. Professor pe myero obed ki kec i kom politician kit wa eno. This is a straightforward question. Pien right now, jo ma tye ki cente converting their customary land into freehold. Ento gamente ongeyo ni tye the population piny ka cani pe giromo pe giromo timo freehold nyo pe giromo timo title. Wek gimi certificate. This certificate is going to be a permanent ownership. Proof of ownership. It's proof of ownership. It's just like freehold. Ento ka in imito ni if you have the money and you want to convert your customary to freehold, it's up to you. Aromo miyo lease i freehold? Lease romo mine freehold? No, no, no. Customary. Yes, No, no. customary land. Ka in itye ki freehold, ka in itye ki freehold, iromo leasing omi bot ngat mo. But my question is actually customary. Ka tye ki customary certificates, aromo miyo lease iye? Yes. Yes, this is what we have just said. Ka in itye ki customary, mukwongo pe, if you don't have the money me timo, me nongo your freehold directly, you can start through customary land, the certificate. And this certificate is going to be a legal document with clear proof from parliament in the long run. This is what it's going to be. Okay. You know, you can either convert it or you leave it like that. Ladit won kom me land board kiromo cakone ki i city kany ku but city pien jowa mogo bene pe gitye ki ker me nongo freehold so ka dong twere myero nongo gunong customary Yes. pien ngom i megi. Precisely. Apwoyo, apwoyo, Precisely. Alego lumembers let us not interfere wek ka ngat moni loko wek oloki. Michael Lakony in district me Amuru was not part of where sample project onyo pilot activity ni omyero gitim iye. Ento in macalo won kom itiyo ki ngec iri ki opportunity ma nongo itye kwede me lego joni pi neno kit me including Amuru district bene i yub eni pingo meno otime? An amito pwoyo Rwot Lacwec tutwal me mina kare man me konyo dino ka loko lok eni. Ni gona cim na tye i uce ka limo latinna. Ento aweko pien amiti ni lutuwa ma tye i kumalo me Uganda owiny. Kit ibed ni tin kom cawa-ni, pol dano nongo ocito i peko mapatpat ma tye i kin piny i ceng abicel. Ento wun ma wutye ka winyo redio Favour ka ma wutye ka winyo iye, alego ni wubed ki kare me bedo cok wek okonywa. Amito bene ka giloko lok MPs tye aryo, Ladit Honourable Akol, Ladit Mego Betty Aol Ochan. Amiti ni i lok eni ka obino i kinwa, Ojuk tutwal kodi lok me tele wun i parliament ki ki i kin gang. An abedo i radio. Mego an awori mada but akwanyo woro i komi o. An weng an akwanyo woro akwanyo ko amito tito reason ne akwanyo woro pien in ingeyo Lutung twer ma tye i palament and in ibedo lapwonywa ma i kin MPs ma dong odong in itye jo ma yamo okuto wigi kun i laro nekgi jo madongo ma myero obed ki kare me neno jami ki cen i lutino. Ene an atye wacci ni pe odony ka conflict mo tye aneno mego Betta Olo Can Ma en aye myero obed pem me konyo ni lutino mucito i parliament myero onong te tipo ka in idonyo iye. Honourable let's go to the No, topic. I wanted ni Wun wuromo lok ka pe acel ongeyo, wego later no, amito ni lwak at weng a owiny personal level pien because ki i medde we okede should not attack each other. en aye atak koba So it's ayo going to feel like that apwoyo. but let's go Alego on, ni let's go on ka with the subject giloko at hand. owek onyut deyo pien Gulu district oere ki i Omoro, Nwoya, Amuru, now Gulu, Gulu city, en obedo the last member of parliament. That's fine. En Wadok oweko lok ma tye tye macalo tye meja. An bene amito wacce ni lu members me parliament ka tye lok botwa i Acholi pe ginyut lworo mo keken i pen cik me Uganda. Pien pen cik me Uganda ki formulating mwaka alip acel imiya abongwen ki pyerabongwen wiye abic ene ki keto iye customary land tenure system iye wa tin pud mego Betta Olo Chan itye ki lworo iye ka itye ki lworo iye itim iye ngo? Amito ka itye ilok bot dano ma wan otye pe iwaci ni an atye ki lworo ento is a constitutional obligation. Mwaka pyeraryo wiye abic ma Constitution obedo kwede since 1995 pwod itye ki lworo iye wa tin, ci iloko kwo pingo? Nyo ke pe iloko kwo? Wun macalo Acholi wubed iye piny kong ni MPs kong wabed piny wanen customary land tenure system-mi kibigabo ni nining? Ka dok io wa i radio ci iwaco ni aa an atye ki lworo iye kun tye per cik me Uganda. Kiketo freehold, leasehold, mailo, custom, customary. Tye tenure system, Article 237 me Constitution of the Republic of Uganda nyuto atir ni itye i parliament pe iyabo i constitution ityeko mwaka pyer aparaboro ma ibedo iye i parliament ni pwod pe ingeyo pen cik me Uganda. Because he is now, she is, she is now 18 years in parliament. Not personal. Honorable Michael. Ara atye miti ni ka waloko pien gin mo keken ma kelo lworo, MPs myero okati ki lok ni wanongo peko tye kany, wanongo ni waromo cobone kuman. Man ene lutela. Pien teke MPs bino ka koko kacel wan ki kwedgi ma kun eni pen cik me Uganda. Nyuto atir ni konygi pe me bedo i palament kunu, myero ginong replacement wek giyub pen cik mukene. Man ene gin a an aneno weaknesses. So atye waco lok man ningo? Ni ada pen cik me Uganda ori 28 years, mwaka pyeraryo wiye abic, mego Betta Olo Chan dong ori mwaka aparaboro i palament and Customary land tenure system tye i Article 237 ma is unchallenged, pe ki repealing, pe bene ki timo amending. Nyo latin i kom caa ni ma wan otye, gitye ki Mailo Land Registry, watye ki Freehold Registry, watye ki Leasehold Registry. Tic pa lumemba me Parliament me wek giyab registry me Customary Land. Customary land ene pe ki registry ni i Uganda. Nyuto atir ni tic ma wan dong watye ka gimito keto land title, lwak mito keto land title gi wek ngat mo pe ocit otim aerial survey i ngomi ci oket iye kidi pi pien nongo registry tye i Uganda. An laceng ca ma ladit pen mogi gibino an atito lok man. An awacci, Gin ma pire tek ke dong wanongo Customary Land Certificate, omyero PS ki lu members me parliament pien MPs mukene obedo tye, awacci wu advocating wek Customary Certificate obed ki registry gi kit ma Milo tye ki registry registry ne, Leasehold tye ki registry gi. Freehold tye ki registry gi ki wek customary obed ki registry weko pe ki ka mukene ka icito i bank, bank mukene kwero pien ka i googling pe nyuto in the registry me Uganda. Ento amito en ma wan otye ma amito tito lok eni kit atito kede an ka io inyim office wa i ceng baraga Ka inge go waromo cito kidiko, anongo dano makato abicel ma nongo gikwongo o ira i opic. Lok ango? Lok kom ngom. Wabedo ki kare me ero pien ajiji ma lumembers me parliament ki wan Acholi watye kwede, watiyo ki lok kom ngom pa dano me cungo i wibye. Ma kun kom cawa-ni ma atye i lok-ki, ma ngom pe ki registering, ngat mo tye coyo land agreement me cato ngomme. Wamego Betty owilo ngom koc goma, ngom kwaro. And en ma owilo ngom kwaro-ni, owilo ki bot wegine, pe kicoyo. Kono kicoyo ngom nyo pe kicoyo ngom, ka ajiji oo i wi doggola moni, bedo ki kare me cato ngomgi. Ento gin ma kiketo ka inen Customary Land Certificate ada obedo tye macalo i gangwa. An agamo pien watye ki project ma Pellam oketo i Guru Guru and project eno ni NGO ene tye coyo ne Pellam Uganda. Ma Pellam Uganda ocoyo, abedo ki kare me kwanyo form me dugola ma megwa. Kwara nyinge Oluka. Waketo i dugola puluka, dano romo bedo ki kare ma romo 30 me keto cinggi Macalo jo ma tye caden me keto ngom pa doggola pa oluka, meno bigengo lakony me cato ngom pa oluka, pien nongo myero ka inong consent ki dano enyo ni weng wek in ibed ki kare me catone. Ngat mo pe atwero wacci i dyekal pa oluka lapoya mo pe gibinywalo, mo kibinywalo ma wange mor i lok kom cato ngom keken. Nyuto atir ni ka kiketo certificate me customary land tenure system, nyuto ni lapoya eni abe bedo pe ki kero me cato ngom pien ngom eno ni tye registered ki title ma nongo tye ki nying dug dog ot. And an gin aca me ministry me land obino, mego ladit pen mogo ingeyo ma dong gicito i yo nge securing ngom me project i Lakang. Kit ladit ocula guketo cinggi ni ngo mukene ni odong weng giketo iye Customary Land Certificate ma gibino gitye keto CCOs. Acwalo lok man ma acoyo waraga bot PS an awaco ni gin ma an aneno ma loop hole ma omyero giketi ene amiti ni cabinet pa ludito rwodi ma tye i Lamogi myero obed tye i final vetting me miyo Customary Certificate i dog ot enoni me cito ka authenticating mo cito verifying ni ada eni dugola poluka joni eni tye ki kero me registering ngom ki dugola poluka nyuto atir ni omyero ludito nyo dugola pa muca obed ki kare me wacci joni eni can go ahead to register the land en ma wan waloko ni. Rwot acako registering ngom i got apwoyo alip acel ki miya angwen i mwaka alip 2008 ki Amuru Local Government. As freehold kede customary. An amito wacci ni ka icito inongo record i Amuru Land Registry, amito ni ludito ma tye i lobo Acholi ma wan watye i wi pye. Ma wan otye i wibye, wabedo ki kare me pe me bwolo lukin gang cwir. We cannot do the same thing the same year and we expect the different result. Pe watim jami kit ma watimo kwede jwi ci watam ni abitime mapat ki kit ajwi-ni. Wan omiti ni ke calo i Amuru, kadi onongo ni twere doggola ce keto lok kom customary land certificate weng owek wakwany lupolitician mukene ma bedo ka keto komgi i lok kom ngeto cwiny dano i lok kom ngom. Lawor maca an atye i laco. Ngat mono obedo ki kare me wacce ni, Man dong gin atye ka dong campaign ma wan wawinyo ni de pe dong me kwanyo ngom pa Acholi. An awaco nga ma tye kwanyo ngom i laco kany? Amito tito i lwak-ko ni weng gin ma tye timme. An abedo piny aneno jo wa tye i Amuru local government ma ladit Penmogi gubino me cito Gulu, me cito Agago, me cito Kitgum. An abedo piny cok agungo agunga i ngom me wacci ni okony Amuru local government owek dano wa ma tye i Amuru local government ka ocito i project mukene cen bene obed ki kare me considering ka obikwanyo sub counties adek i district eni okwany mega bene adek kikwanyo sub county bedo piny ma gibedo piny an aneno ki i database Ka ma lara ngom dwong iye tutwal, en abedo ki kare me wacce ni kikwany sub-county eni. Oweko akwanyo Amuru sub-county, akwanyo Lamogi sub-county, ki akwanyo Pabor sub-county. An amito wacce ni ke gin man otimme, dano registering ngom nyuto atir ni kodi lok ma politician bino ka ngeto cwiny lwak ni kibikwanyo ngomwu, gitimo ngo ni bedo pe. And politicians mukene eni weng Ka ipenyo, nga pe owilo ngom? En balalo. Co amito wacci ni ka in pe ibalalo, nyuto atir ni ngom romo wille, ngom bene romo catte, ento ka dano oregistering ngomgio i customary certificate, ajiji pa latin mo ma a ki i doggola me cato ka angeyo ni weng bibedo pe pien iye nongo dong giketo certificate adi? Acel. Won kom ngo ma onongo in inongo ni tye ka kelo lara ngom i area me Amuru, Lamogi ki Pabor muweko in iyero ne? Lub pol lutino ma wan watye kwede i kin piny. Ca mukene latin moni nongo odongo kic. Nerone ma tye i kin piny cito ka kwanyo piny en pe ngeyo wang okang. Nongo wayo mo obedo ki kare me dongo i gang kenyu, gibino ni wayo ao. Jo mukene timo attaching value pa ngom ki cene pien ka ocito ka ryemo keyone Nongo omoro wange tye i neno ngom enoni me acata, me wilo bajaj, me timo gin ma giwaco ni lyeli dong opong. Laceng ca wan watye i gine ma Honourable Akol gitye i verification. Mego nge mono obino owaco ni dong gitye ki lyeli pyerabiro ma pe giguro. So gigamo iye million 400 me guro lyeli pyerabiro. An, yes. I kare ma kine kong Exero owaco ni man ka in ito icato ngomi weng giguri ki ngo? So amito wacci ni en ma wan otye ka ka bino kany, wan dong ludito. Honourable Akol, mego Betty Aol Ochan, wun dong ludito. I level ma wan oringo kwede politics, approach wa ki bot lwak myero olokke. Wan nongo waketo kidi i ngom wa, wadeg lwak me keto kidi i ngom gi, diki maca kuku kuku tye i kin gi, ngat mo pe ma myero okony gi. Lutela ma deno can ene ere LC one, LC three, LC five, nongo wan nene irye aryeya ka cito i kin piny, omyero watam lok me neno atir ni Acholi dongo nining nongo pud wacito i land conflict. Man ene gin atir mitte ni ke an aloko kom cawa ni lutuwa ma tye i Acholi sub region obed ki kare me ngeyo ne. Pe wan ma agiki ka dong wan otye i lok lok ma giketo pe giloko kany libal pe giloko kany i gine giketo acwar rac pe gibedo kany giketo i apar amito wacci ni jami eni weng ma wan otye iye ni pe wan dong watye i lok macalo lutela Pe wabak dogwa. Myero wabed ki kare me geno ni watye timo gin kuman me konyo peko ma kuman. Watye timo gin eni me konyo peko eni. Meno en lutela. Ento ngat akok, latela ma kok wa kany, myero dok ginong ngat mo me telo en. An apwoyo. Ngeyo ngo ma timme i parliament. I mwaka 2000 ki 2018, an aa amito ni ki reviewing, ki reviewing Constitution of Uganda. Ki reviewing o weng, ladit Prime Minister bene oa owaca ni that process is already on. Nio i cawa ni otimme, akol tye ma an atye leader of opposition. Gin ma tye very obvious en aye lok kom Electoral Commission onyo Electoral Reform. Wa timo wa o wa almost to a successful conclusion. You have one minute to So lok man me yet ni ibedo ka timo ngo? Ibedo ka timo ngo? Eno ni mere pe yet Eno ni yet do, yet do. Yet do. Ma waco ni ibedo ka timo ngo? Wiya pe So an amito waci ni Honourable Woda, Chairman, gwok baby. Apwoyo, apwoyo gin kenyo. Professor, amito ni, koling, amito ni, Honourable Michael, please, let us have some decorum. Professor, amito ni in inge ni bino ni kanyi tye gin ma pire tek mada, pien lok ma in iloko eni yabo wang dano mapol mada. Ento ka iwinyo lok ma Michael lakony obedo ka lokone, en tye won kom abic. I lokke owaco ni, Ka in io i nyim opice, jwi ki jwi ibinongo dano abicel ma obino ki lok me lara me ngom manok loyo-ne. Oweko ka ineno tye ka lok ma tye so emotional, tyen lokke ni nongo ginne gudo kome woko matir. Ento okelo lok acel ma pire tek mada ni, Kadi kobed ni watye ka miyo Certificate of Customary Land Ownership i Acholi, ento pe tye i National Database ka ma nongo ka in imito ngeyo ngo mene ma kitye ka loyone ki Certificate me Customary Land Ownership wek iromo ngeyone. Eni ni un ki ngecci ma in itye kwede ki twero office ma itye iye wuromo konyo dano nining pi nenone ni this is established? Pien wangeyo ni kombeddi ni dano gunongo certificate, ento certificate ni dong gibi managing nining ka ineno pe watye ki national data center ka ma kiromo gwokogi iye? Apwoyo, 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 apwoyo wun lwak ducu ma tye ka winyowa. An kama pa amaro, pa amaro bedo radio pien Ca mukene pole bene pe awinyo jo megi ma gibedo radio. Gin ma lakony owaco en aye tye jami ma tye correct. Pien ngom ma tye ki title nongo kadi in itim area gin nen nono. Ma tye ki freehold, tye ki leasehold, ma tye ki maca nongo nen. Ngom calo customary land ma peke ki gin mo nongo ineno dak ineno ni Muti mucidde mere gin mo pe ma there's nothing ma in ingeyo ni there's land tye kene ento there's no owners there's no ownership Empty land. Empty land. En gin oweko dano mukene ka obino i Acholi kany gineno ngom oting kome ata and because wa peke ki title ngom tye empty wede peke ci weko gin ma gamente timo under this certificate it is going to show in me atyeka cani ma itye ki personal certificate it will show in the data bank ningo in ma itye tung labongo ka cani ma itye ki certificate it will show it will show ownership in that land ci it will reduce the dark spot ma tye i Acholi at the moment at the moment tye scattered people calo wan mukene ma watye ki title En ineno nying ot ka moni, ineno nying ot ka moni, ineno, ineno ni there is a gine ownership of land. Ci weko amito ni, you know, as we go explaining, niang tye ka bino, ma kadi an bene atye ka feeling ni twero bedo kadi tye useful. Watimo, watimo gin ma romo laro jowa wunu, watimo gin ma laro jowa. Wek jowa obed ki dokument ma nyuto ni gin gitye ki ngo. And dokument eno-ni romo reducing caro ngom first and foremost. Pien ka an atye ki ngom, Ento apere ki kweri, amito kweri dyang nyo amito tractor. Watyeko weng with a proper you know, ki ngecco maber ma jo mo ominiwa. Waromo cito i bank, wagamo cente, wawilo tractor, wacako tic matek i kom ngom-mi, wanongo cente, wadwoko cente pa bank. Ngom pud mewa. But at the moment, pe iromo cito i bank. Itye ki eka miya aryo i te got ato ka cani, pe iromo cito i bank. Dong ka ngat moni mito pikipiki, pud pikipiki ma mwa myero ocat kono eka angwen abic nyo kadi eka apar wek owil pikipiki. Pikipiki-ni bene ka gum tye nyo ka kec gum tye, mogo bene pe teko dwe. Nongo oneko in twon pikipiki bene nyo nongo pikipiki obale ma dong pe romo yubbe. Ci oweko gin oweko ca mukene dong pe cwinya bedo yom i kom latela ni wan macalo lutela wan wangwa oyabbe. Wangeyo piny. Wangeyo piny. Pien cik gene ni wan wakwano wangeyo. Wangeyo ber pa title. Wangeyo ber pa freehold, wangeyo ber pa mailo. Myero wange rac pa customary land. Racce tye ni in pe iromo timo gin mo i kom ngom eno-ni. Ipe ki gin mo ma nyuto ni ownership. Ipe ki certificate, ipe ki identity card ni ngom-mi megi. Ci oweko alego, alego lutela wa weng ni kadi bed onongo yam pe wageno gamente calo ngo, ento project pa gamente me wek dano onong certificate me ngomgi myero wakwake. Apwoyo. Maybe ka en giko, ka en giko wek ka waloko waloko from an informed point en aye ni kombeddi project ma wun wutye ka wot iye ni dong kitye ka miyo certificate me customary land kono nyo mapatte pien kit iwaco kwede dano myero obed ki certificate ma mere kikome ma wun wutye ka wot iye ni. Atamo oketo PS oloko do. Wan weng wabedo kany. Ci dong ngat mo pe owacca gin ma PS owaco wek pe oa ki bota. No, pe akeco. Yes. I wanted an independent. PS owaco i lokke ni gin gitye ka wot me nenone ni kikonyo dano kicoyo ngom i Acholi kany me miyo Certificate of Customary Land Ownership. Yub pi eno ni otime i Agago, otime i. Okay. En amito ni an independent gene. Apwoyo. Itye ka yubo i Honourable Akwal ma pe waco. Professor wek wek. Now, Honourable Akwal, lok dong obino kany kuman ni, given that kombeddi ni certificate of customary land ownership pwod dong pe tye ka mo ma ka in nongo imito rot ne kome, for example wa ki tung Kampala kuca calo kit ma mukene iromo roto ne nongo nongo tye. Itamo ni ticce romo time me neno ne ni wun macalo members of parliament okelo lok i parliament wek bene ki creating a national database for certificate of customary land ownership ki dong generally speaking tammi tye ni ngo i kom UPN? Yin bene itye i kin members of parliament ma gitye ka nyuto lworo gi i kom UPN ma gamente okati kwede ni kede yin itye ka waco ma ni eni yub maber mada. Ladit Willie Max ki lutua me kumalo me Uganda ma wun wutye ka winyowa i kabedo papat. Ka twero aye wek apwo matek timme ki ceng abicel-li ka ma gitye iye me keto cwiny me winyo lok ma wan watye ka lokone-ni. Aye bene apwo mamana Elizabeth Aol Icaa. I Parliament me apar ma an adonyo i Parliament gicima abedo Shadow Minister of Finance, Planning and Economic Development ma Right Honourable Winnie Kiza en ocima ma en odonyo i opic an angeyo ni wun wungeyo gin ma obedo ka timme. An abedo i kin dano ma wacito wa i TV wa i radio station ka defending en ma dano waco ni pe twero tic. En bene kare ma odonyo i opic dok o confirming an omiyo an atiyo pi mwaka abic calo Shadow Minister of Finance, Planning and Economic Development. Ki ngecca me mwaka abic kulu, Parliament me Uganda Shadow Minister of Finance, Planning and Economic Development omiyo watin an a serving i Committee me Finance, Planning and Economic Development ki bene atye i Committee me Budget. Amito apwoyo iye. Pwo bene Professor Nyeko Ped Mogi. Professor ka wun wuneno an atye i politics, en aye ocako jula. Kare ma Professor tye ka cung me bedo member me parliament me Kilak, an abedo ka heading team ma kilwongo ni Advance Campaign Team pa Professor Nyeko Penmogi. I team ma mega onongo tye iye Ojera Christopher, onongo tye iye Ocan Bosco, meno jo aryo ma ka ipo i komgi ma watin wadiki gin yelle politics. So an ajule ki bote. Mapat ki eno, ma en tiyo i Gulu University pi kare man wan atye i Parliament, bedo na awire bote ka penyo tam. Kare mo ayenyo wa tic bote na amito abed ka timo fundraising pi Gulu University. Ci dong board ma mege nyo me council me Gulu University orii pe otimo approving ticca me timo fundraising. Cocok-ki wun wungeyo wan obedo kwede verification pa Balado pe i lobo Acholi keken ento i Uganda. An abedo ka lubo kore. Kadi bed i agikine wabedo ka gwenye ki lok lacen, aniang ni peko-ni pe oa ki bot professor. Kare wan ocwalo ripot, ripot dok cito woko wa i Gulu Barracks Information Center mo ka gwenye ka dwogo botwa. An abitimme kica, en bene otimma kica watiyo kacel. Mego bedo aol, lakonyo loko matek tek. Ento amito ni ka dano loko, myero in bene ikwany pwony. Acholi wa i pwony gikwanyo ki i bat ber. Gen pa dano me lubo acholi dit i komi. Dano tye ki gen ni ka lutino tye ka tuku i kweyo, in aye myero ikony wan litino me jukowa ni opobo en ka ngat a mito lweny ape gui, wubed piny lutino. Lwak me Acholi tye ka waco ni pe itong kwer i kin lutino awobe ma tye i palament. Yer me Acholi Parliamentary Group pud otimme kicel nino 20. Constitution me Acholi Parliamentary Group waco ni election ngat ayubo en aye won kom ma tye i ker. En aye omiyo mwaka alip aryo ki 21 term pa palament ma onongo obedo i ten palament otum i dwe me abic. Ento ye kiyubo i dwe me abiro, jo ma oyubo kacokke-ni enoni obedo jo ma tiyo i opic. Ento won won kom timme Ladit Willie Max, topic ma pe idong doga cawa ma en loko lok eni wek okato ya. Myero akony me yubone. Ajume, wan pe watye ka loko lok me APG right now. No, kenyo myero aket record straight. Watye ka loko lok En me. omiyo yer me APG ma otimme kit ma mitte me cik. Ma won kom aye olwongo Electoral Commission otimme iye obedo nino 20 me dwe me adek. Pire tek ni waket record straight. Wabinne i lok man ma watye iye lok me customary certificate of ownership. En ma in imito winyone ni. I kare me verification ma megwa, jami mapol wanongo ni olokke i lobo Acholi. Me acel, watye ki ngom mukene ma Dano loyo ngomme dong calo en individual land ma nongo an awilo ngomma, Obol simple man owilo ngomme, in Willy Max iwilo megi, Bella Aol owilo mege, Pen Mogo owilo mege, Professor owilo mege, ni eno ni pe bene penyo lok me family kit omyero tii kwede ki ngomme pien owilo awila dong ka mito calo ne ka mito timo gino moni dong penyo litino ne meno mege man gin ma wanongo i research ma megwa. Wanongo me aryo, watye ki ngom ma tye pa famili ma kit ma nen lakony waco ni pe oluka bota wora kilwongo ni oto akol, oto akol ma nongo oweko wa iye wan otime. An pe angeyo nying babawu, angeyo ni nying won professor kilwongo ni Okello, Okello nongo nying Apple Okello. Meno eno ni pa famili, ngom pa famili. Eno ni twero ne family pa Apple Okello aye loyo ma in ngat acel latin acel keken i gang i pe iye ki twero. Wanongo ni me adek watye ki ngom pa clan ma iwinyo giwaco ni wan clan ma megwa pa bor kal ngom eni ma megwa meno pa community me pa bor kal. Meno eni tye family ma pa clan ma loyo eno ni. Wanongo ni mapat ki eno, wabedo ki ngom ma tye lumuku ma kilwongo ni tim dwar, ma kilwongo ni oleng ma dano kwayo ki ngom gikwayo iye lee lumuku ma pe yero kaka meno, meno community land. Gin ma wanongo ni obedo ka timme i Acholi dong, lok eni okelo nywene i kin dano kare ma dano a ki kam ma gidok paco, ngom ma onongo tye i kominiti ma dano kwayo iye ngom lumuku, gikwayo lee lumuku, ngom ma onongo dano dwaro iye lumuku, ngat acel keken a cito mako ni dong mege. Dong ni acat woko bot balalo, an aye atye ki twero. Ger iye dong. Meno aye gin mukelo peko i lobo Acholi ma myero waniang ka ma pekowa i lobo Acholi oa iye. Obino ki i kom lok me kam ma mony mony okelowa i kam. Dok bene Acholi ongeyo mit pa ngom kare ma dano tye i kam. Acholi onongo i ngom i Acholi pe kicato ngom. Pe in iwilo ngom awila. Willie Marks ka in i larema ka ibino i area ni area ma megwa i pa bor an awaco ni Ee, Willie Marks, in icak bedo ki kom olam ento dok idok kulu man megi in larema ma pire tek ibed kany. Gin ma in itimo, imiyo ciling me nyono lak ora pien ni nongo community tye gineno ni ka ma an amine ada tye ngom ma mega. An aye atye ki twero pe tye ngat mo. Ka bene family aye omiyo, nongo an aketo family piny ci awaco ni neno ba, man larema matek ma pire tek wabedo kwede atye ki peko ma kuman i gangi nyo ceng ocer oneko dano nyo mone mo tye kunu, nyo lawol mo tye i area gi omiyo oringo oko obino kany. An atamo litino me kuca ato atoa keken wuwek obed kany. Family bedo piny ginyuti acel onongo pe ngeyo ni ngom kicato. Peko me ngom ocakke lok i kam. Kare ma dano oo i kam ma dong dano bedo i kam, jo ma tye ki ngom i nget kam dong ka in imito pur manok ipanga apanga. Iculo ciling ipanga apanga pi kare me pur-ri ni. Acholi ocako neno wai oo ngom kara bolo ne tye do. Man dong myero apang ngom apanga kun aweko twon mega kuca. Dano a ki kam me dok gang dano dok ocaya lobo Acholi kato mege o ni pil cito dong myero amak wa pala awote dong ger iye. Ludito ma ngeyo wang ngom ki ngo gini mukene bene dong oto oko. Ker dong peke, jo mudong manoknok, ludito mukene mudong i kam gudoko lwor, lutino burgi, lutino ma odong i kam pe dong giparo ni ngac omako ne ati pe dong peke. Man aye ka ma peko pa Cula aye. Dong ka abino i lok me coyo ngom, Professor, dano pe gipwoyo nongo to. An atamo ni wun wumedde me konyo Acholi, pien ka family ocoyo ngom ma title tye i nying family, latin mo ma caa pe romo bino cako cato ngom kene. Winye me lewic nani lakony ka loko oloko kakare. An awinyo malit ni lutela mukene gucito bot Rwot David oneno acana ka waco bote ni lok me coyo ngom gijuko en lubacci. Man tye plan me mayo ngom. Wan watye members of parliament. Ka iniang ni plan mo tye a ki ministry ma gitye ka tic ki Uganda Land Commission me bino ka timo jami marac i kom kaka, wan ocito i nyim parliament me Uganda ci owaco ni wamito ni coc ojukeo. Ento pe iromo a iweko parliament me Uganda ibino dok kany piny bot wodi ka waco ni gin eni nen calo gin marac atye ki lworo iye. Ka lworo ni tye, in itimo addressing lworo ni inyim parliament me Uganda. Omiyo lok ma nani won ka wayo politician bino ka lok kany giweko parliament an ape iye. An i mwaka mukato kede ka dwe me abiro Okin PP Ojara, Honourable, pe angeyo ngo ma mutimme i kome, wabedo kwede piny. Wanongo lan kit ma kitiyo kwede ki ngom ma tye customary ma romo bedo ki registry ma tye ka timme i lobo Ghana. Wacako study ma wa study gin eno ni wanongo latin wa ma kilwongo ni Okema ma tye i office pa speaker me parliament me Uganda. Watero gini eni bote ni giyub cik ma myero wakel i nyim parliament me Uganda. Kit ma Mailo land tye ki registry. Kit ma freehold tye ki registry, kit ma leasehold tye ki registry, wamito ni customary land ownership me lobo Acholi obed ki registry ma miyo in value ne dok malo me ngom. Pe waromo kolo i kom professor. Professor tye ka implementing cik ma kiketo. Ka in parliament pe iketo cik, pe iromo waco professor pingo pe wuketo registry ma kun nongo wun i parliament pe wutimo. Amito waco ni enoni tye i program Ma ogik i yo dok wabeyelle iye me neno ni legal team me parliament omedde wek gin eni otimme. Dong ki tung bota calo member of parliament, Myero otimme ago? Myero wabed ki time frame honourable pien eno ni bedo waco assignment ma dong kimini wu mo macalo members of ladit parliament ladit pi Willie yub Marks eni. mina dwe adek mua kany penya ni o kwene Eno dong in icika pien bot legal Daudi team Radio. tye ka tic i kom gin eni. Okay. Amito ni lwak owinya maber. Ka in itye ki title ma megi ma in gicoyo land title i nying family wu nyo gicoyo i nying in pien in iwilo ngomi in aye itye ki twero ci itamo ni myero i register i customary land ownership pien cilingi pud peke me coyo ne i freehold nyo gicoyo i nying clan ma megwu nyo nying community ma megwu. Title bedo i cingi ngat mo pe ki twero me bino ka mayo ngomi. Kadi oyak title ki cingi ka in pe iketo cingi ni amito ni gilok title odok i nying ngat mukene mapat pe romo kwanyo ngomi. An atamo ni lutela myero okony lwak. Ka wan pe waromo konyo lwak wek apokapoka bedo pe i kin wan lutela ki lubol kwir, omyero apokapoka obed tye i kin wan lutela ki lubol kwir ni wanen gin ma lubol kwir pe neno ka wawacci-gi ni gini eni timme kakare, eni timme kakare. Professor, wan ka wanongo ni wun wutye ka tang, pe wutye ka timo jami ma tye i te pen cik me Uganda, wan wacito i nyim parliament me Uganda wawaco ni gini eni myero ogiki. Ento pe rwatte ni lutela dok bino ka lok i media, lutela dok cito ka lok bot rwodi, ka loko tam pa rwodi ma kun nongo rwodi gubedo i sensitization pa ministry guniang, guye ni process eni myero omedde anyim. Pien ka rwodi okwero oko, onongo bedo giniango wan lutela ni wan rwodi wanongo ni gini pe niangowa. Omyero pe omedde anyim. An pe anongo communication mo ki bot wot ma mega pa bur rwodi me Acholi, ngato mo pe owacca orura cak ni aa coc ci eni pe tye kakare pe anongo. Omiyo an alego alega ka lworo tye ber pien lworo en weko in itimo addressing problem ma tye. Lworo me acel en ni communal land ma kicato bot nano Acholi gibitimo nining? Man eni professor ket i kom coc ni dano tye ka koko ni ka wun wutye ka miyo land title ka land ma nongo lok tye iye ma community tye ki koko ni ngom eni tye ngom pa lwak me community kany ma neno wan wakwayo iye dyangi wakwayo iye lee wa ngom tye ngom pa community ma kany ma nano wan watye kwede calo tim dwarwa ngat a kuman ocato ngom oko bot balalo mo nyo ocato oko bot Acholi ma pe tye lok i balalo keken. Wamito ni ngat eni pe kimiye land title me customary land ownership pe omi concern pa lwak. Me aryo, ni nang Acholi mukene mubed coyo gine waraga botwu ni kono Wungi ngat ma tye nano acel ni owilo ngom ma conflict tye nyo conflict pe. Ka conflict peke nyo an acato ngom ma mega ma an atye ki twero kena calo an family i dealing kede pat. Ento ka ngom ma pa family ma family waco ni ngat ocato ngom litino mukene pe ongeyo nyo eni pa clan ngat ocato ngom ma clan pe oye in nano acoli kono in acoli ni myero ki treat in marom pe kimini certificate. Lok mukene ma tye ni ka mukene tye clan ma tye mixer. Clan ma kilwongo ni Pagea ni romo bedo ni jo mukene odonyo kenyo. Jo mukene kaka ni eno ni gitye ka weko gio. Jo eno ni gimito ni kaka megi kekene gico nying gi jo calo giwek gio. Ka koko tye pe gimiyi land title meno kong can ma tye ma dano tye ka waco ne. Ni gin eni twero dok medo cat i Acholi no. An aneno ni juko cat ajuka i Acholi pien kit ma ni won kom me abic owaco kit an bene atye ka waco kwede botwu dano obedo ka cato ngom labany bany ma nongo labongo penyo tam pa family, labongo penyo tam pa clan, labongo penyo tam pa community ka dong title tye nongo pe tye yo mo ma in itwero tic kwede me ngo me timo me kwanyo ngom ni gamente dong Acholi tye ka rwenyo gen i kom gamente an atamo ni Eni myero obed macalo ngec bot wan watiyo ki gamente kacel. Wan watye i central government ma malo, kadi professor Pengo gitye i central government, lakony tye i local government, jo mukene tye i local government ma piny. Ka dong dano ma Acholi tye ka rwenyo gen i kom gamente, gitye ka rwenyone pingo? Area ni eno myero wayubi wek gamente dano ocak gerone. Rwenyo gen ni eni tye ka bino pi lok me ngom mukene calo assurance. Wan i Acholi Parliamentary Group ma lok me koko me Acwarany obino watimo research. Research eno ni won kom obedo Honourable Mapendiso Ojara. I research ma megwa wanongo ni area me Lango wa con wa con pe tye Acwarany odonyo iye, gamente tye ka donyo i kabedo ma onongo pe meggi, pe ki compensate dano i kunu. Wanongo ni area ma tung kany ma ki atye ka keli lok en, atye ka keli lok eni, winy en, ma waketo research wa ka maleng Nagrik gucoyo repot ma tye very clear guye wabino gi yo ma myero gityek kwede lok me acwarany wek otum. Odong gamente myero gutim implementation ne ni ngom ma tung loka kuca loka pa ger tung kuca gidwok bot wegine, ngom mudong kany mukene gidwok bot ker kwaro pa yat kit ma wa suggesting kwede ma wabedo i meeting omyero owot kore ki kore kumeno. Existing conflict ka ma tye i lobo Acholi. Ka ngom ma dok tye i kot, ma wun wungeyo ni lok eni lok angome pud tye i kot peya otum, wun pe dong wubin ni wan dong Uganda Land Commission nyo Ministry of Land watye ka miyo customary land ownership ngat acel keken oriyo botwu omiyo title loko wube medo conflict ameda i lobo Acholi ki tyen lok man. An amito lego wan, wan lutela, i rwom ma piny cito wa malo, wati wunu kacel. Bene i Uganda Land Commission, ka iwinyo dog lutela mukene pe niangu, ka pe guniang, mi kare wek ikel kare imi information guniang. Ka iwinyo MPs mukene wek wan pe oniang maber, olwong kacokke pa MPs keken omi sensitization. Ka LC1 nyo rwodi kweri nyo nga gi pe oniang maber, otim sensitization weko lokke bedo yot pe kelo ngonyo ngonyo i kin dano jami woto kore ki kore. An apwoyo yena ka atye kenyo lacwec ogwok wu Justin Sibomana ikuro lok ma pe wacce. Macalo latin Acholi ma wiye okuro yamo tutwal, yubbi eni ki kit ma iwinyo kwede ni odi weng. Angeyo ni mogo bene onongo iwinyo version mapat from somewhere else. Tammi tye nining ma iromo konyo kwede ki lwak ma tye ka winyowa i cawa-ni? Me acel, ye wek apwo lutela ma gujalo cawagi me bedo i program eni me yabo wang dano kacel ki ladit professor ma tye calo wigi i ot kany. Lok i Acholi dwong mukato kare. Ento lok ma kiwaco ni dwong i Acholi-ni pe kato angwen. En angwen aye nywal dong nywal mo ma pe twere. Ento madit loyo i kin angwen-ni weng en aye lok kom Lubanga. Acholi, Rubanga ominigi gum me bedo ki ngom ma ceko cam mada, ngom ma okwil, ngom ma dano ducu laa doggi o iye, ma ka onongo kiyero ayera ni imito bedo kwene i Uganda-ni, anywalli me Uganda ducu tore kany. Pi ber pa ngomwa, nen cere, godi, nam, ki kulu ma tye i Acholi. Obola romo penye ki information ma lawor lawor an abedo ki committee me finance i Maraba ma watye i di city ineno nongo tye calo godi ngom meno tye mere mudok calo godi cere ki cere Ci dong MP acel ma tye Barra penya wek ki ngome dong kany weng eno owacci eni dok pe ber ka mukene dong rac ma pe lare en omiyo lwak wa tye ka cito bot Bukulu ni pi tyen lok eno. Apwoyo. Gin ma atye ka mito wacone ma lukke ki lok ma kombeddi tye ka bino i neno pa Miri ni myero kikony lwak. ni myero kibed ki kit yo mo ma weko latedero lacan ma tye piny bedo bene ki kero ni etye ki gin mo ma gwoko ngomme. Atamo ni wawok ki i jami mapol mukato kare. Peko ma obedo botwa oweko wadoko car. Ladit penmogi, An pe apore me loco lok kwedi pi mwakani pien idodo mwakana kiryeyogi ducu. Amito waco ni nicakke i mwaka alip 2008 ma pistol cito ci nywenne ki i Juba kaca, Dano dong dugo gang, kicuko cwiny dano me dok i pacigi. Dano odok ki wic me kem kikome. Wic me wang oo, pwony kikome ma onongo myero ayang kit ma Acholi kwo kwede. Acholi miyo wa ngom ki lawote ni cere licari in ibed iye labongo lok kom cente orwenyoko completely. Wadong dong ki cwiny me neno jebawa keken, waloko ngom odoko gin mayot ma wan oroyo oko i jeba. Ka ngom dong odok i level ma waroyo oko i jeba, wao i level ma latin matitidi ka okelo wiye bot wonne ni an dong amito mega, pe tye ka mito me agwoka pi family ne ki gwoko dakone ki litino, tye ka mito me acata. Ngom i Acholi dong to i dye gudi ma pikipiki. Ngom gang pa Okelogi dong kipoto kwede ki pikipiki ci to dong i police pien nongo bene ogoyo dano peke wa ki riding permit. Ngom pa dano mapol tye ka to dong i CPS i police ma pikipiki. Ngom wa odoko dano. Wel eka madit ento nongo to ma pikipiki. Atyena ma. Kadi doro program ma ilwongowa iye eni, alego gum ni lok ma obilokke kany-nyi odony i it jo mukene. Pien an atamo ni ao ka mo ma ditona dong bene pe dok lamo twal. I mwaka manyen ma atye mwaka pyerangwen, adek bedo ladit macar. A fool at 40 is a fool forever. Ka in io mwaka pyerangwen ce in igak oko labwolo, ibigak labwolo pi kwoni kulu. Acholi orem ki gin acel, tela ma yabo wang dano. Tela i Acholi kadi lok kom ngom ma tin wan watye alokone eni-ni kukum bedi ni lutela mukene nongo tye ka goro plan me neno ni atiyo ki lok kom ngom eni nining, amed goba mubedo nining wek owinye it dano ma miti wek dano pe otim gin ma omyero gutim. Wao i kare ma mono lwongo ni post era me me we are in the era of post truth. And what is post truth? Post truth en aye ngo? Cwero lok mogo ma pe tye ada wek onen calo tye ada ma gonyone tek mukato kare. Rac dong loyo ki kare man me social media. Honourable Justin, lakor lutela ni waromo ngeyo gi nining? Lok me ngo? Peny maber. Lutela eno ni waromo ngeyo gi nining? En aye winj Lutela kit ma man. iwaco ni. Ngeyo joni ni yot. Lakodi kwayi lutela ma gicweyo goba madongo ma niang tere ka pe iketo iye cwinyi maber. In iwiny calo lok ada, ento nongo lok goba-ni. Jo eni loko iri twon goba mo ento pe mini lagam. Ka in itye ka waca peko madit mapek malik calo tipo twol, labongo mina lagam, ngo mumyero kitim? Eno.